umlile simotali variant umlibe kumele soverstand impilo ifayi lokho imile kubheke mawuvula igilo makuphilisa okuphuma ngomphimbo I'm operating from the higher place no hills I make sure every day my energy vibrates on the same place sport umlilo in order to keep the same energy khabo umfe ngathi uthele ngenteleze sala sikhombo ngazofunga isicobe samafutha enyengelezi sifunde ngaphakathi efika kuqala kusikwamanga silapha namhlanje kungezinto ke kwazicabanga yivari njalo namandla wokulungisa le ndlela ocabanga ngayo leyo zibono nayo possible iwele esandleni sakho noma impilo ibhithi ngabheke emuva ulungise namhlanje ukuze ikamva lakho lishayine kuqaphele ne-energy leyidonsayo ezininzi zenzeka ndithi sithe sizibizayo kwamele uvule inhliziyo ukuze ingakumangazi lezayo kusekwa nguwe ngomoya nomqondo wezinto ezizayo kumele uqaphele oyicingayo umfulo ogcwala ngomoya seshilo wena qoqa indlebe kwezizidlo zempilo ziswa liciko kujoba ubuciko lento ilele ukuthi siyayiphilisa okanye siyayicima lento ayinakhawule lokho imile sitshalayo lokho iqhumile kubuya ndisho encamile ezoqhibezela kushiyile silokho simile kencebe siphiwe bezama ukuyigqwetha ngapha simene ekhala iphile kulento sibeke forever ungavumeli bakwenza isilimo